إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Enn zour, Jibril alayhis salam vinn ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom enn konsey. Li donn li sink konsey. E san okenn dout, kan Jibril alayhis salam vini, se Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn anvway li. Li ti kapav vinn dan enn fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou sa direkteman. Me selman, lafason ki lemesaz vinn ver nou, koumadir Allah pe dir nou sa direkteman li. Me selman li pas par Jibril alayhis salam pou dir sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou li, li inform nou. Ki li dir li, ser frer? Li dir li, "Ya Muhammad, o Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit." Viv kouma to oule, enn zour to pou mor. "Wahbib ma shi'ta fa innaka mufariquh." Kontan sa ki to kontan, enn zour to bizin kit li. "Wa'mal ma shi'ta fa innaka mujziya bih." Fer aksion ki to oule, enn zour to pou trouv so konsekans, to pou trouv so rezilta. "Wa'lam anna izzatal mu'min qiyamuhu bil layl." Kone loner enn krwayan, se kan li debout dan aswar. "Wa isti'anatuhu anin nas." E kan li montre ki li pa bizin dimoun. Sink kiksoz. Trwa premie la, pli partikilierman, konsern nou. Ser frer, si nou get azordi, on dire li dan insan sa. Kifer kouma ariv dir, "Eh, zordi dimans." Parski nou lekor mem, nou lintelizans, nou lespri, inn fini programe koumsa. Dan dimans, pena travay. La, nou pe koze, kouma nou dir, nou fini rant dan sa mood lafin Ramadan la. Demin Eid, apre, kouma nou pans nou pou kontign viv lor later la? Ki nou pe panse pli devan la? Eski nou'nn deside? Eski nou'nn reflesi? Apre Ramadan, ki mo pans pou fer aster? Kone kifer? Parski pran depi dimoun pli ris ki ena, ziska dimoun pli pov ki ena, li osi li'nn mor. Pran depi dimoun pli malad ki ena, ziska dimoun pli an bonn sante ki ena, li osi li'nn mor. Pran depi dimoun ki zot tou antie lemond pli koni, avek dimoun pli inkoni ki ena lor later, li osi li'nn mor. Pran depi dimoun ki'nn fer pli boukou pese lor later, vinn avek dimoun pli imandar ki ena, tou inn ale. Pena personn ki reste la. Vedir, gete kouma ou pou viv ou. Enn zour bizin ale selman. Ish ma shi'ta, viv kouma to oule. Fa innaka mayyit. Enn zour to bizin mor. Fodre pa nou panse ki lafason ki mo viv ki pou determinn kan mo pou kit dounia. Pena okenn lefe lor la sa. Fodre pa mo panse ki lakoz mo pankor ariv enn sertenn laz, lakoz ankor ena dimoun sou mo responsabilite, be mo viv ankor. Pena nanye ki dir sa. Gete kouma nou anvi viv nou. Deziem kiksoz ki li dir nou, "Wahbib ma shi'ta fa innaka mufariquh." Kontan sa ki to kontan, enn zour to bizin kit li selman. Pans lor la enn kout. Insan bann kiksoz ki li kontan, so mama, papa, so frer, so madam, so tizanfan, so lafami. Kan ou vinn lor kiksoz materyel, ou gagn so travay, kas, avek so lakaz. Sa ou gagn sa dan ayat 24 dan soura 9, soura Tawba. Nou pran sa trwa dernie la. So travay, so kas, so lakaz. Ale, nou travay. Ena dimoun ki kalite atase avek so travay. Ziska mem kan li ariv pansione, li plore, li kit travay la. Ki kalite inn atase. Me selman enn zour nou bizin kit travay la, wi, non? Nou pa pou kapav kontign travay, non. Mem si ou travay pou oumem, ariv enn moman ou pou rod relev, wi, non? Nou pa pou kapav kontigne, frer. Nou oblize kit li. فإنك مفارقه, li pou separe avek twa. Kan nou get nou kas, kantite kas nou kapav vinn ramase. Zis nou zanfan prezant devan nou. Pa mo ti bizin sa. Ki ou fer? Non, papa so kas, inn ramase sa. Oubien ou tire, ou donn li. Pourtan, ou ki'nn travay, ou ki'nn ramase la. Ou bizin donn li, wi, non? Trwaziem, se nou lakaz. Ser frer, sirtou, kan nou get kouma nou, kan se nou trase, gagn enn ti bout later, travay pou aranz enn ti lakaz kouma, alhamdulillah. Me selman kan nou fini aranze, pa atase ar lakaz la. Enn zour nou pou kit li sa. Kone ena dimoun, sitan ou dire li ena, kan li pe aranz so lakaz, ou dire li pe kontan, li al bliye fer provizion pou enn janaza sorti. Met laport aluminium tou la, hein? Li al bliye fer enn fason ki kan janaza sorti, ou dir pa gagn difikilte. Bizin pran lekor la, amenn deor, lerla met janaza andeor. Ki kalite li'nn panse li pou res dan lakaz la? Li al bliye ki demin, atansion, enn kikenn malad, pran provizion ki si demin pou bizin pous enn wheelchair. Bliye tousala, frer. Bliye. Pa gagn letan panse. Me alafin ki arive? Pou bizin kit lakaz la, frer. Pou bizin kite. Sa, seki Jibril alayhi salam pe dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. واحبب ما شئت فإنك مفارقه. Kontan seki to kontan. Depi tipti, konbien kiksoz nou gagn an kado, nou kontan. Pran depi nou bann zouzou mem. Vinn avek bann kiksoz enn tigit pli serye, nou enn motosiklet, nou enn loto. Ariv enn moman nou bizin vann li, wi, non? Konbien tas mo ti kontan bwar ladan depi tipti? Li fini kraze, wi, non? Pran li lor bann sinp ti kiksoz. Viv hadith la. E selman vreman dernie ler. Ou dir kouma mo ti kontan sa mont la, li'nn aret marse. Ou kapav met mont pa marse dan lame? Oblize kit li, wi, non? Konbien kiksoz nou bizin sanze koumsa? Pourtan, sa premie zour ki nou ti gagn sa, nou ti kontan, wi, non? Me selman larealite, فإنك مفارقه, to pou bizin kit li enn zour. Ninport ki kiksoz ki nou kontan sa. Trwaziem, li dir, واعمل ما شئت فإنك مجزى به. Fer aksion ki to oule. Enn zour to trouv so konsekans, so rekonpans. Fer seki to oule. To anvi sorti, bat koudpie dan savat la, bate. Panse to krwar, ou dire, kan pou gagn twa lor kamera, taler kan to vinn dan ma, pa pou kapav dir twa nanye. To anvi bat koudpie ladan. To anvi tap to lame lor lasel motosiklet la. Ki pou kapav dir twa? Taler kan to rant lakaz, to anvi tap laport kan to pe rantre. Personn pa pou kapav dir twa nanye. Pena personn kapav dir kiksoz la. Me selman seki nou sir, sa aksion la, enn zour pou bizin dir kifer inn fer sa. E sa aksion, kan pou reponn sa la, la pou determine eski bizin rekonpans twa la, bizin pini twa. Sa sir sa la. Ou kone, nou gagn labitid per aksion ki so konsekans vinn vit. Nou ena tandans per sa plis. Kouma nou ti dir, vedir kan mo desann sime nef, sa kantite flash ki ena la, mo gagn flash dan 3 zour, mo gagn papie. La, mo desann Lari Defours 100 000 met, ou pe gagne. Non, sa kantite la, akoz zot mesan, kot zot ete la, kouma ou kas kont ou trouv zot. Mo pran tou mo prekosion. Ok, ki fer? Parski gagn papie la deswit. Per seki pa gagn papie la deswit selman. Sannla to bizin pli per. Ki ou pe koze, ou kone konbien fadial mo pa'nn fer? Lerla, mo pa trouv nanye. Samem ki to bizin pli per la. Seki to pa gagn papie la. Parski isi, se Jibril alayhi salam ki pe koze. Li pe koz sa dan zorey kisannla? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan li pe dir li, fer seki to oule. Enn zour to trouv rekonpans la oubien konsekans la. Aret krwar ki nou aksion pas inapersi, frer. Gramatin, gramatin, seri ki nou'nn fer la, la. Ou dir sa kout koler ki nou'nn fer la. Oh, komem kariye, personn pa'nn kav dir twa nanye lakaz, hein? Inn bizin al mol dizef vit vit pou twa la. Sa fos koler ki to'nn fer la. Enn zour to pou peye selman, hein? Sa ki nou pa resi rann kont. Letan mo'nn vinn namaz, swadizan mo'nn fini kalme aster, taler kan rantre, we. Non, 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 li pa koumsa, ha. Tou aksion ki nou'nn fer, nou pou bizin dir kifer nou'nn fer sa. Fa innaka mujzi bih. Sertennman to bizin reponn pou sa. Trwa kiksoz ki kontrol nou lavi, frer. Mazine. Ou anvi amenn rol sadou, zis par laparans, ou anvi viv vakabon, viv kouma to oule. To pou mor selman. Pena personn ki pou kapav res plis ki sa. Kontan sa ki to kontan, sa kantite mo kontan mo ti zanfan la. Mo pansion vers lor so nom. Ou imazine enn zanfan 1 an gagn pansion? Mo donn li tou. Me selman malgre sa, pou bizin kit li, wi, non? Pou bizin kit li, ha? Fer aksion ki to oule, nanye a fer, to anvi mars marse dan landrwa, to anvi rant dan bis, to pa peye. To al anba, to remonte, fer li. To pou bizin dir kifer to'nn fer sa selman. Answit, katriem, li dir, e kone loner enn moumin, se kan li debout dan aswar. Nou anvi et onore, se pa le 12 mars, kan ou va dir pou sit nom bann dimoun. Nou anvi et onore, se pa kan apel nou lor bann lesad. Non, non, sa fos, sa insan ki donn nou loner sa. E insan nou kone, zordi li kontan ou, demin li pa kontan ou. Sa insan. Loner enn krwayan, se sa ki nou'nn devlope dan sa mwa la, frer. Kanmem de rakat. Kanmem pa toulezour. Me met enn niyat, met enn lintansion, fer enn rezolision, sa lane la, inshallah, mo pa pou kit enn semenn pase san ki mo'nn fer de rakat dan aswar pou Allah. Fini fer li, frer. Klas li. Fer li avek enn lamour. Mo pa pou les mo loner tonbe. Ki to pou fer koumsa? Ki to pou al defann nanye, mwa? Mo zis program mwa de rakat dan mo lavi, mo pou kontign garde. Pa kit li net, frer. Kouma enn mwa, 29, 30 zour, mo'nn kapav leve, mo fer de rakat, mo fer seri. Kouma mo kapav fer sa? Zour Id mem nou kit li? Kisannla anpes ou fer qiyamul layl zour Id? Pena nanye ki anpes ou. Ou kone parmi bann kiksoz ki nou pa realize, se ki, kan mo pa'nn lir Koran zour Id, swadizan ti ena boukou fami inn ale vini. Kone kot mwa, on dire zot tou vini markaz sa. To'nn bliye selman, to pa'nn lir Koran sa zour la. Si apre 29 zour, premie zour ki vini kom tes, se zour Id sa, sa zour la to fini fer. Sa lasenn ki'nn vini la la, to fini kas enn may ladan. Pa fer sa, frer. Kanmem trwa lalign, kanmem sink lalign, kanmem enn sel paz, lir li. Kontign gard sa trend ki nou pe vini depi premie Ramadan la. Pa les al koupe. Kone kouma Allah subhanahu wa ta'ala explik sa? Dan soura Muhammad, li dir li koumadir, ou kone lontan la bann gran dimoun pa ti pe koud avek long zegwi la la? Ena enn mo dir sa la. Krose. Zot pale koumsa la. Ki problem ena, pa problem. Ki diferans ena krose avek koud? Bann tayer la kote la. Gora. Hein, li bes latet do. Se ki krose kouma ou ris enn difil ladan, ki arive? Li file. Tou ale. Allah subhanahu wa ta'ala servi sa lexanp la pou dir nou, pa fer nou bann bonn aksion ale koumsa. Letan nou arete, nou perdi zour Id la la, landime li vinn pli lour. Apre demin li vinn pli lour. Li koumans rise, li ale mem la. Li koumans rise, li ale mem. Pa perdi li, pa les sa premie difil la sorti, zour Id mem. E sinkiem ki li dir li, li dir li, parmi so bann kiksoz ki amenn so loner, so izza, se ki li pa bizin dimoun. Kote dimoun, insan, li form parti dan nou lavi sa, dan nou sosiete. Enn a lot, nou bizin ed enn a lot. Me montre ki bizin dimoun, se ki ou dire, tou mo kiksoz, e to kapav fer sa pou mwa, e to kapav, me to pa kapav fer li tomem. Ou kone enn kout mo'nn dir ou, de kout mo'nn dir ou, trwaziem kout kouma mo dir ou, ou pou koumans zwe lwin ar mwa ou. Parski li agasan, enn dimoun sak fwa vini tap ou laport demann enn servis. Li agasan. Bann sahaba kan ti aprann sa, ena lor zot samo, Kan zot baton inn tonbe, kone lor samo, pou desann lor enn samo, ou bizin fer li asize. Apre ou desann. Zot prefer fer sa ki zot dir, "Ramas enn kout pou mwa." A ki pwin zot pa rod demann kikenn kiksoz? Sa, se pa enn kiksoz ki devlop enn larogans, enn gran nwar dan nou sa, non. Me se enn kiksoz ki fer nou vinn depandan lor Allah. Pourtan, pena nanye a fer, Allah pa fer baton la monte li. Me selman si nou devlop sa labitid demann dimoun, demann dimoun, demann dimoun, demann dimoun, demin dan bann kiksoz pli serye ki nou pena, nou finn devlop sa dan nou. Bann ti kiksoz la mem, aret li depi aster la. Kan bann gro la vini, fasil pou aret li, lerla wi non. Li vinn fasil pou aret li. Sa se sink konsey, ser frer, ki nou pran li. Parski kouma nou dir, tanto ou tann dir lalinn Id inn deor, apartir demin, nou vre papie tes koumans vinn devan nou aster. Demin ki papie tes la koumans vini. La, nou'nn gagn, kouma dir, enn lekol, enn madrasa, nou'nn devlop komie bon kalite dan nou. Pran lamem la, get Fajar. Nou pa'nn leve pou Fajar, personn parmi nou la, hein? Pena personn inn leve pou Fajar. Nou'nn lev pou sehri depi 4 er, 4 er 15. Ena depi 3 er, ena pankor dormi la. Vedir kan azan Fajar done, nou tou eveye, wi non? Premie papie tes la vini landime Id gramatin. Eski to kapav kontign fer sa? Met tou bann kiksoz ki mo'nn fer dan Ramadan la, met li, ekrir li, met devan mwa. Landime Id, koumans mete. Eski mo'nn kapav kontign li, oubien mo'nn fini aret li? Oubien mo'nn fini aret li? Mo pou kone ki direksion mo pe ale, frer. Me selman sa ki sir, mo viv dan lobeisans, mo viv dan dezobeisans, mo pou bizin kit dounia, wi non? Sa pa pou kapav sape, frer. Mo pou ale selman. Pa krwar kan ou viv dan lobeisans, ou viv pli long, oubien kan ou viv dezobeisans, ou viv, non, non, non. Kouma inn ariv nou ler nou pou ale, se nou ki ena nou sans, nou deside kouma nou anvi kit later, kit later, Allah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.